Seikluskomöödia. Pettumused. Me vaatsime meie stiilikoone Karpoveid, AK Riina Karpov ja Ülo Karpov. Neil oli väga lahedad huvitavad riided, nii-öelda meie vanusest või 20-30 aastat nagu selle sees. Ja neil on väga palju nendest riidetest on alles. Proovin nende riide nii-öelda, kuidas nad meie järel tulijate. Põlvedel. Outfit of the day valimise. OTT. TTO HIV. Ja lõpus Kreeta paeb meie ema pulma kleidi seal ka elus esimest korda. Oled sa varem pannud või? Ma näid seda. Oh yes. On see sama kleidik või? Kas see sina või? Jah. See oli ikka nii juba laps. You are fake news. Et see soeng, mis ema oli, pigem nagu mina saaksin seda soengu praegu teha oma pahmakaga, mis iganes. Juba sobib ju. Ootu. Kõrgs ka. No näed siin. Vend nagu... Mis lissi seda? See kus ma olen täis üles. See ei ole sina. Vaata kui rõõmu siis on, selle järgi saad aru, et see oli mina, mitte sina. Ma loodan, et see on mina. See ei näe väga minu moodi. Kelle laps see on? Isal on veel lapsi. Issil on räige jablain. Mul abi kaasaks minu kattel kanda. Nüüd ta meid latsi taha või? That's from Gucci. Close from... Kui suurt oli jah? Ma olen 1.93 m. He was a tank. Oh, see on äge, seda ma tahaksin. Oh, sul on nagu suured hambad. Mis see tähendab? Ei, tähendab see väga ilusalt. Need asetatud sinna suhu. Võt see jah. Eww! Ai, ai, Captain! Kus ta küljed on? Mis asja, see on mingi sats või? See on siis sats või? Kus ta on need ära lõikanud või? Mul on need nagu tongina vaata, mul oleks nagu naiste peaks ja maika sellas praegu. Oi, Jesus. Mis see teeb? Issand. Mis see teeb? What the fuck? Tegi nagu särk on nüüd või? Ei ole. Ema seminari lõpetamise kostüüm. Oi, ema oli nii excited. Ta oli väga huvitav soeng kiiver. Mida mekki? Palun minne teiste lõpetamistele see suvi niimoodi sellega. Okei, ta oli mingi tukka siin. See on nagu veits Amish väl. Oh, thank you. Igatahes ma paed siis selle, näed jälle siin istub. Ma loodan, et see on mina. Kreeta läks vetsu, aga... Miks isa läks mingi normaalne, ma näen nagu bussijuht välja. Aga sina ikkagi tahtsid teda. Ma ei saa osin, et see kampsjoni ka. Jesus! Mul on igates outfitid otsas, aga... Vaata, emal on esimest korda võit normim soeng siin. Näen välja nagu ma läks mingi kuuendas klassis mingi sõbrapäeva diskole. Miks on jauk see enda? Naba paistab välja ju. See oli nüüd puu. Good Christian girl. Sa lähed nagu pühapäeva teenistusele. Only fans. Ei! Kreeta proovid nüüd ema pulma kleiti. Ta mingi teeb mingi kuradi peitab jahu siin. Ossa, oota, vau, oota. Ta näeb päris huvitav välja ju. Huvitav õigesid. Ta on võibolla triikimata ka ja värki. Jah, selles mõttes. Ta on ema reaktsiooni ka, aga ema niidab õues. Ma võtan kaamera kaasa, oota. Kreete! Deja vu! Sõle on see valged pärlid ja see puudu. Väga kaunis oled. Isarad mul otseselt ei tule silma. Nii kaunis ka ei ole. Ta läheb välja nagu mingi kloostri, mingi valge taam või mingi kui. Soeng on aus. Ma loodan, et teile meeldis see video. Kui teile väga meeldis, siis nagu ikka jätke jäseme pikenduselt pöial üles. Ja näeme juba järgmine korda vaid. Tšau! Nagu ikka jätke jäseme pikenduselt pöial üles. Pöial üles. I'm gonna hook your ass. I'm gonna hook your ass. Tongi, tiks, mis häite tuleb mulle? Saku raske nii varakult filmida ju. Tõmbame selle peo meemal. Nimed!